Head inimesed, kas olete kuulnud, et lähiajal Eesti majandus hakkab kasvama? Eksperdid seda lubavad meile. Mina seda juttu olen kuulnud juba 3 aastat järjest. Ma mäletan, kuidas 3 aastat tagasi üks ekspert näitas meile tabeleid ja graafikuid ja kuidas see kõverjoon hakkab juba poole aasta pärast kasvama. Kas on kasvanud viimase 3 aasta jooksul? Meil on viimane koht Euroopa Liidu riikide seas. Meil on jätkuvalt majanduslangus. Meile lubatakse, et Eesti inimesed hakkavad elama hästi. Kas meil on hea olla? Kas Eesti inimestel on hea olla? Ma küsin teie käest. 30% Eesti inimestest elavad kas absoluutses või suhtelises vaesuses. Ja suurem osa nendest on meie pensionärid ja lastega pered. Maainimesed, erivajadustega inimesed, kelle eest riik peaks hoolt kandma. Aga kas ta teeb seda? Aga kes elab hästi praegu Eesti riigis? Kas keegi elab hästi? Tegelikult elab. Pangad elavad hästi. Nende kasum kasvab. Ja kas meil on nüüd olemas pangamaks? Ei ole. Aga mis meil on? Meil on automaks. Meil on tulumaksu kasv. Meil on käibemaksu kasv. Meil on aktsiiside kasv. Hinnad kasvavad, inflatsioon kasvab, mis aga langeb inimeste ostuvõimekus ja inimeste heaolu. Me juba jõudsime nii kaugele, et poodikettides kuu lõpus ei ole inimesi. Miks? Sest inimestel ei ole raha selleks, et endale toitu osta. See on meie tänase päeva reaalsus. Meil ei ole pangamaksu, sest me arvame, et see pärsib majanduskasvu. Aga kus on pangamaks? Pangamaks on Leedus. Pangamaks on Lätis. Aga Leedus ei ole automaksu. Nad otsustasid, et maksud ei kasva. Aga mis nendel kasvab? Nendel kasvab majandus. Maksud ei kasva, pangamaks on ja majandus kasvab. Meil majandus ei kasva, pangamaksu ei ole ja kõik teised maksud kasvavad. Kuidas siis nii? Aga just sellepärast, et meie valijatsetele ei ole tähtis see, kuidas Eesti inimene elab. Ei ole tähtis, sest need inimesed istuvad ühe laua taha pankuritega, mitte Eesti inimestega. Eesti inimesed on meie valijatsetele numbrid Exceli tabelis. Kes on need meie valitsejad? Kas te teate, et on olemas selline erakond Eesti 200? Tegelikult ei ole sellist erakonda. On erakond 2%. Mitte Eesti 200, vaid erakond 2%. Kas te olete kuulnud, et meil on uus koalitsioon? Olete kuulnud? Ei ole meil tegelikult uut koalitsiooni. Meil on Reformierakonna ainuvõim koos väikse filiaaliga. Ja vot selle filiaali nimetus on Eesti 200. Aga kas Reformierakonnal on olemas mandaat ainuvõimu teostamiseks? Kas nendel on olemas meie usaldus? Mida nad lubasid meile enne valimisi? Maksud ei tõusu. Mis juhtus? Mis teeb üks valitsus Euroopa riigis, kui selle valitsuse toetus on 20%? Mida see valitsus teeb? Mida see valitsus teeb? Aga mida kavatseb see valitsus teha? Täna nad võtavad otsuseid vastu, mis hakkavad mõjutama meie elu
mitte veel 2 aastat enne valimisi, Riigikogu valimisi. Need otsused hakkavad mõjutama meie elu veel 10 aastat, 20 aastat. See maksupõrgu ruineerib meie majandust veel järgnevad aastad väga pikalt. Aga otsused, mida võetakse vastu energeetikas, nende otsuste eest maksavad kinni veel meie lapsed. Kas nendel on olemas mandaat, et panna igale poole tuulikuid? Kas nendel on olemas mandaat, et ehitada meretuulikuid? Kas nendel on olemas mandaat, et lammutada põlevkivisektorid? Kas nendel on mandaat, et meie elektri hind kogu aeg kasvaks? Kas nendel on mandaat, et valitseda? Mida nad peavad tegema? Mida peab tegema praegune valitsus? Miks nad seda ei tee? Sellepärast, et nende jaoks võim on tähtis kui Eesti inimesed. Ja Eesti inimesed väärivad midagi muud. Jah, mul ei ole illusiooni. Ma tean, et nemad ei kavatse tagasi astuma. Ma tean, et nad ütlevad, et ei ole vaja valimisi. Meile sobib, aga siis rahvale sobib ka. Aga meie ei jää vait. Nad ei pane meid vaikima. Vajadusel tuleme siia veel üks kord ja veel üks kord. Me peame iga kord nendele meelde tuletama, kelle riik see on, kelle käes peaks olema võim. Ja see on Eesti rahvas. Valitsus, astu tagasi. Kas see on õige? Kas see on õige? Kas me võitleme? Elagu Eesti! Aitäh!